Father, we look to you for your blessing on this session also, and thank you for your blessing on the earlier sessions. Bapa, kami meminta Engkau boleh memberkati sesi ini dan kami bersyukur untuk berkat-Mu pada sesi-sesi sebelumnya. Amin. Amen. Yes. Sorry, I should have said amen. All right. Some of what we dealt with earlier was tedious. Apa yang sudah kita bicarakan sebelumnya mungkin lebih sulit. If you haven't been trained in philosophy, for example, Kalau saudara belum terdidik di dalam filsafat misalnya, you might have felt a little bored with what we were doing with mungkin Hume. saudara agak bosan dengan apa yang kita lakukan dengan Hume. But I didn't want to tell you that until after we were done with him. Tetapi saya tidak mau mengatakan sampai setelah kita selesai menanganinya. But this section people usually find very interesting. Biasanya sesi ini orang melihatnya sangat menarik. There are a lot of claims about miracles taking place. Banyak sekali klaim yang menyatakan bahwa terjadinya mukjizat. In some cases, we actually have the medical documentation for them. Dan beberapa kasus kita bahkan mempunyai dokumentasi medis. In other cases, we have testimony from witnesses who are very credible. Dan di saat yang lain kita mempunyai kesaksian daripada saksi-saksi mata yang dapat dipercaya. Again, that's important because the major argument against miracles Dan itu adalah sangat penting karena ingat bahwa argumentasi utama menentang mukjizat adalah is that there are no credible eyewitnesses. bahwa tidak ada saksi mata yang dapat diandalkan. And the way Hume defines witnesses' credibility Dan bagaimana Hume mendefinisikan mengenai saksi mata yang dapat diandalkan is being people who are respectable adalah orang-orang yang terhormat and have something to lose if they would be proved wrong. dan akan kehilangan sesuatu ya kalau mereka ternyata terbukti salah. So in a number of the cases where the witnesses are highly respected people, then I mentioned that. Ya, dan karena itu kenapa ada orang-orang yang memang sangat terhormat sebagai saksi mata. Not to say that the others aren't respectable, but I tend to mention professors. Ya, dan bukan berarti yang lain itu tidak terhormat, tetapi saya cenderung untuk menyebut itu sebagai profesor. That may be a bias on my part. I like professors. Ya, mungkin itu adalah bias saya suka pada profesor. But we're going to start with some cases of medical documentation. Kita akan memulai dengan beberapa kasus dengan dokumentasi medis. Now, I didn't have the actual photo of the person, so in some cases I used a different photo and just said this isn't the real photo. Ya, tapi ini bukan foto orangnya itu ya, karena kadang-kadang tidak ada foto, jadi saya memakai foto yang lain saja. But Dr. Rex Gardner wrote a book called Healing Miracles. Dr. Rex Gardner menulis sebuah buku yang diberikan judul Mukjizat-mukjizat penyembuhan. He also includes some of these in an article that he wrote for the British Medical Journal. Dan dia juga mencakupi salah satunya di dalam artikel untuk jurnal Inggris yang ditulisnya. One of the examples that he gives is about a 9-year-old girl. Dan salah satu contoh yang diberikan adalah seorang anak perempuan berusia 9 tahun. She was deaf without her hearing aid, Dan dia tuli kalau tidak ada alat bantu. but she was praying that God would heal her. Tetapi dia berdoa bahwa Allah akan menyembuhkannya. She had been to the audiologist just the day before, Dan dia sudah diperiksa telinganya hari sebelumnya. and the audiologist had certified again that she had auditory nerve damage. Ya, dan audiologi itu kemudian benar-benar menegaskan bahwa dia ada saraf-saraf pendengarannya yang rusak. Auditory nerve damage isn't something that just goes away. Dan saraf yang pendengaran yang rusak itu bukan sesuatu yang bisa kemudian sembuh dengan sendirinya. So the next day, the audiologist expressed his shock. Dan karena itu besok harinya audiologis itu menunjukkan keterkejutannya. Because the parents called and said, she's been healed. Karena orang tua anak-anak gadis itu kemudian menelpon dan mengatakan dia telah disembuhkan. He said, that's not possible. Dan audiologis itu mengatakan itu tidak mungkin terjadi. But he tested her and she was completely healed. Tetapi audiologis itu kemudian mengetesnya dan ternyata betul anak gadis ini benar-benar sembuh. There are eyewitnesses, some of whom I know, Dan ada saksi-saksi mata, beberapa dari mereka saya kenal,
who attest the healings of deaf non-Christians in Jesus' name in Mozambique. di mana mereka bersaksi tentang kesembuhan daripada orang-orang non-Kristen yang tuli yang disembuhkan di dalam nama Yesus di Mozambik. Some Christians were going into one village after another. Beberapa orang Kristen pergi dari satu desa ke desa yang lain. They would show the Jesus film or Mereka just akan preach. menunjukkan atau memutarkan film Yesus atau hanya berkhotbah saja. And then they would start praying for people. Dan kemudian mereka akan mulai mendoakan bagi orang-orang di sana. And God started healing people. Dan Allah mulai menyembuhkan orang-orang. Usually they would then start a church in that village the next day. Biasanya keesokan harinya mereka akan memulai menanam gereja di sana. These were villages that had no churches. Ini adalah desa-desa yang sama sekali tidak ada gereja. One person I know who had visited this ministry Salah satu orang yang pernah kemudian mengunjungi pelayanan di sana, was preaching about Jesus in a village. dia berkhotbah tentang Yesus di dalam satu desa. She didn't get to finish her sermon Belum juga dia selesai berkhotbah, because in the back someone started screaming. karena kemudian ada orang di belakang yang berteriak. Someone had just been healed of deafness. Karena seseorang yang baru disembuhkan dari ketuliannya. And then off to the side, somebody else started screaming. Dan kemudian di sebelahnya ada orang lain yang kemudian menjerit. They'd just been healed of blindness. Di mana orang itu baru disembuhkan dari kebutaannya. She said, maybe we should pray for the sick. Dan karena itu dia mengatakan mungkin lebih baik kita berdoa bagi orang-orang sakit. But in any case, this was getting people's attention for the gospel. Tapi apapun yang terjadi ini menarik perhatian orang untuk Injil. In fact, this entire region Bahkan keseluruhan daerah ini became predominantly Christian over the period of a few years. di dalam beberapa tahun kemudian mayoritas menjadi orang Kristen. And they estimated that roughly 90% of all deaf people were healed. Dan mereka memperkirakan kira-kira 90% daripada semua orang yang tuli disembuhkan. The ones that weren't, they set up programs to help the deaf and blind who weren't healed. Ya, tapi mereka yang tidak disembuhkan dikatakan ada program untuk mereka yang tuli dan buta yang tidak disembuhkan. But most of the deaf people were healed. Tetapi kebanyakan orang tuli disembuhkan. Now, that doesn't mean everything was healed, but Bukan berarti bahwa segala sesuatunya disembuhkan. the leader of this ministry, just God gave her particular faith for deaf people. Ya, dan pemimpin daripada pelayanan ini Tuhan memberikan dia iman yang khusus untuk menyembuhkan yang tuli. I had talked with some of the eyewitnesses, Saya berbicara kepada beberapa saksi mata, but somebody got the idea to go over and do medical tests. tetapi ada orang yang punya ide untuk ke sana dan melakukan ujian medis. And the results of the tests were published in the Southern Medical Journal. Dan kemudian hasil daripada tes itu dipublikasikan di dalam jurnal Southern Medicine Journal. Southern Medical Journal. Ya, jadi salah satu jurnal itu In September of 2010. di September 2010. And they concluded that in a striking number of cases, Dan mereka mengkonklusikan bahwa dengan sangat jelas di dalam beberapa kasus, people who were deaf and blind before prayer mereka yang tadinya tuli dan buta sebelum doa, received sight and hearing. ya kemudian mendapatkan penglihatan dan pendengaran mereka. They worded it, of course, in scientific terms Dan mereka membahasakan tentu saja di dalam bahasa medis, and talked about a significant degree of auditory and visual acuity improving. dan mengatakan bahwa kemudian ada suatu perkembangan yang sangat jelas di dalam pendengaran dan penglihatan mereka. But if you look at the degree of improvement, they Da- basically Dan kalau kita melihat ya degree atau tahap penyembuhan atau kesembuhan yang terjadi pada mereka, some of these people were going from being functionally deaf to functionally hearing. ya maka beberapa orang yang tadinya secara fungsi tuli, sekarang secara fungsi mereka sudah bisa mendengar. From blind to seeing. Dan dari buta kemudian dapat melihat. Well, critics on the internet, of course, were very upset about this. Dan orang-orang kritik di internet tentu saja mereka sangat kesal dengan hal ini. And they did raise a valid point. Dan mereka kemudian mempertanyakan sesuatu yang sebenarnya sah. Medical testing conditions are not ideal in rural Mozambique. Dikatakan bahwa
keadaan untuk mengadakan ujian secara medis itu tidak ideal di Mozambik. But one of the authors of the study, Dr. Candy Gunther Brown, Tetapi salah satu penulis daripada studi tersebut yaitu Dr. Candy Brown, a professor at Indiana University, seorang profesor di Indiana University, she wrote a book published by Harvard University Press dia menuliskan sebuah buku yang diterbitkan oleh Harvard University Press called Testing Prayer. yang judulnya adalah doa yang teruji. And in one of the chapters, she revisits these experiences in Mozambique. Dan salah satu pasalnya dia mengatakan dia mengunjungi pengalaman-pengalaman yang terjadi di Mozambik ini. And when you read her description of what happened as these people were healed, Dan ketika kita membaca deskripsinya tentang apa yang terjadi pada orang-orang yang disembuhkan ini, it's even much more dramatic than what you see in the journal article. ini bahkan lebih dramatis daripada apa yang kita baca di dalam artikel di jurnal tersebut. So that she, I think, effectively answered the critics. Ya, sehingga saya rasa dia secara efektif sudah menjawab para kritik tersebut. Personally, I can't see how somebody could read that and not believe people were healed of deafness and blindness. Ya, saya secara pribadi tidak bisa mengerti kenapa orang membaca itu dan tidak percaya bahwa orang-orang yang tuli dan buta itu disembuhkan. Unless they're just so committed to disbelieving in miracles that they say this must have all been made up. Ya, kecuali mereka memang sudah berkomitmen untuk tidak percaya mujizat apapun sehingga mereka mengatakan ini adalah karangan saja. Lisa Larios was a teenage girl who had a degenerative bone disease. Dia adalah seorang remaja putri yang ada penyakit di tulangnya. She was dying from this disease. Dia sekarat dengan penyakitnya ini. Her parents had not told her that she was dying, Orang tuanya belum mengatakan kepada dia kalau dia sekarat. but it was obvious that she was in a wheelchair at least and couldn't walk. Ya, tapi jelas sekali dia sudah harus duduk di kursi roda, tidak dapat berjalan. They took her to the meeting of a healing evangelist. Mereka membawa dia kepada sebuah pertemuan mengenai KKR penyembuhan By the name of Catherine Kuhlman. ya, dengan yang dilakukan oleh Catherine Kuhlman. Now, whether you think positively or negatively of that, Apakah saudara berpikir secara positif atau negatif? Catherine Kuhlman didn't actually get a chance to pray for Lisa Larios. Ya, Catherine Kuhlman sebenarnya tidak mendapatkan kesempatan untuk berdoa bagi Lisa Larios ini. Lisa was simply in the meeting as other people were being prayed for, Ya, Lisa ada di pertemuan itu ketika orang-orang lain didoakan. when suddenly she jumped out of her wheelchair Ketika mendadak dia melompat dari kursi rodanya and began running around. dan mulai berlari-lari. The testing afterwards Ujian yang dilakukan kepadanya kemudian showed that even where her bones had degenerated, menunjukkan walaupun tadinya tulangnya itu sudah mulai berusak, the bones had grown back. tetapi sekarang tulang-tulang itu tumbuh kembali. That is not something that can happen naturally on its Dan own. itu bukan merupakan sesuatu yang dapat terjadi secara alami. The next case is the case of Bruce Van Natta. Kasus berikutnya adalah Bruce Van Natta. Bruce Van Natta was crushed under a semi-truck. Dia ditabrak oleh setengah truk gitu ya, truk mungkin bukan truk besar, truk yang ada kecil. Most of his small intestine was so damaged Ya, dan kebanyakan organ-organ di perutnya gitu sudah rusak. that in the series of a couple operations, doctors had to remove most of his small intestine. Maksudnya usus 12 jari ya. Dan dokter mengatakan bahwa harus dibuang usus 12 jarinya. He didn't have enough left to be able to digest food. Ya, sehingga kalau dibuang semua dia tidak mempunyai cukup untuk bisa mencernahkan makanan. So he had lost so much weight that he was clearly dying. Ya, jadi dia turun dengan drastis berat badannya dan dia dalam keadaan sekarat akhirnya. In one part of his small intestine, what's called the ileum, Dan salah satu bagian dari usus 12 jarinya yang disebut ileum, it's normally 350 centimeters long. biasanya 350 cm. Of course, it's all wound up. So Ya, you tentu have to saja ya, unwind it to see kemudian that, but berliku-liku, berbelit-belit gitu.
he only had 25 centimeters left. Dan dari 350 cm tinggal 25 cm saja. That's less than 1/10. Dan itu kurang dari 10%. But, and he dropped down to 125 pounds. What would that be in, you use metric here? 60 kilo, 50 something, 60 kilo. Ya, jadi dia drop dari 180 pound sampai 125. 125 itu kira-kira 60 kilo, ya, kurang lebih. But he had a friend in another state. Tetapi dia mempunyai seorang teman dari state yang berbeda. And the friend felt the Holy Spirit leading him to go and pray for Bruce in person. Dan temannya itu mendapat dorongan dari Roh Kudus untuk datang secara pribadi dan untuk berdoa bagi Bruce. The friend came to the hospital room. Dan teman ini datang ke ruangan di rumah sakit. And in the name of Jesus commanded the small intestine to grow. Dan di dalam nama Yesus memerintahkan supaya usus 12 jarinya itu bertumbuh. Bruce felt something like an electric jolt through his body. Ya, Bruce merasakan seperti ada sengatan listrik di dalam tubuhnya. The radiology report after this healing that took place Dan radiologis kemudian melaporkan setelah penyembuhan ini terjadi, shows that the small intestine is now about half its normal length. sekarang usus 12 jarinya kira-kira setengah daripada panjang yang secara normal. But before, it was less than a quarter of its normal length. Sebelumnya kurang dari seperempat daripada panjang normalnya. Half its normal length is enough to survive. Dan setengah dari panjang itu ternyata cukup untuk bisa berfungsi. Now, what that means is that his small intestine, it went from 116 centimeters for the whole of the small, not the ileum, but the small intestine as a whole, from 116 centimeters to somewhere between 274 and 300 centimeters. Jadi keseluruhan daripada usus 12 jari bukan cuma ilium tadi, dari 116 cm kemudian menjadi 274 sampai 300 cm. An adult's small intestine can widen, but it can't grow longer. Bagi orang dewasa, usus 12 jari bisa melebar tetapi tidak bisa memanjang lagi. This is equivalent to an amputated appendage growing back. Ya, ini sama dengan kita mengamputasi appendage is what? Or just a limb, like a leg or Ya, an seperti arm. kalau kita mengamputasi kaki dan kemudian bertumbuh kembali. One of the questions that someone sent in earlier was about creative miracles. Ya, salah satu pertanyaan yang tadi dikirimkan adalah mengenai mukjizat kreatif. Can God do creative miracles? Apakah Allah dapat melakukan mukjizat kreatif? And, well, if God created the world, obviously He can do creative miracles, right? Ya, kalau Allah menciptakan dunia tentu saja dia kemudian dapat melakukan mukjizat kreatif atau mukjizat yang bersifat seperti penciptaan gitu ya. But I think they didn't read the question because I mentioned I was going to be talking about this. Tapi pertanyaan tadi tidak dibaca karena saya mengatakan saya akan membicarakannya. Now, technically, we wouldn't need a whole lot of cases of things like this happening to argue that they could happen in the Bible, because in the Bible we don't have any cases of them happening. Ya, secara teknis kita mungkin membutuhkan lebih banyak kasus untuk berargumentasi bahwa ini bisa terjadi pada zaman Alkitab, karena zaman Alkitab hal-hal ini tidak terjadi. But once in a while God does something like this. Tetapi sekali-kali kita mendapatkan yang seperti ini. And we have the documentation Dan kita mempunyai dokumentasi untuk ini from the doctors. ya dari dokter. Dr. Nonyam Numbera Dr. Nonyam Numbera gave me the account of the healing of a broken back. memberikan saya catatan tentang seseorang yang disembuhkan dari punggung yang patah. This man was on skull traction. What is that? Skull tract. He was immobilized because his skull was, Ya, kayaknya tengkoraknya udah tidak bisa bergerak gitu ya, kepalanya itu tidak bisa bergerak. and he was healed. And she gave me Dan dia disembuhkan. a number of examples. Dan dia memberikan saya beberapa contoh. Her husband was had been doing a lot of evangelism, reaching unreached people. Karena suaminya sudah banyak melakukan penginjilan dan kemudian menjangkau ya orang-orang di sana. But because she was a doctor, she was able to give medical Dan karena dia accounts adalah of the seorang healings. dokter ya, si perempuan ini, maka dia bisa melakukan banyak pengobatan.
We have healings of deep gash wounds. Juga ada penyembuhan dari luka yang sangat dalam. Dr. Chauncey Crandall Dr. Chauncey Crandall speaks of how somebody came into his office with it was like a cancer that was eating away at part of his leg. ya, di mana seseorang datang dengan kakinya kelihatan dimakan kanker ya, sehingga sebagian kakinya sudah habis There was a deep hole in his dan leg. ada lubang yang besar di kakinya. And the man said, my other doctor says my leg is going to have to be amputated. Dan orang itu mengatakan, dokter lain mengatakan kaki saya harus diamputasi. What do you say? Apa yang kamu katakan? Dr. Crandall said, well, the state that it's in, yes, you should Ya, have it amputated. dan dokter ini mengatakan, iya, dalam keadaan seperti itu harus diamputasi. But let's pray first and see what God might do. Tetapi mungkin kita berdoa dulu, lihat apa yang Allah akan lakukan. So Dr. Crandall told me that he put his hand in the wound Dan Dr. Crandall mengatakan dia meletakkan tangannya di luka tersebut and prayed in the name of Jesus for God to dan heal it. berdoa di dalam nama Yesus supaya Allah boleh menyembuhkan. He said if God doesn't heal it, you need to go ahead with the surgery next week. Dia mengatakan kalau Allah tidak menyembuhkan, minggu depan harus diamputasi, dioperasi. On Monday, the man called. Dan pada hari Senin, orang itu kemudian menelpon He said the wound is closing up. dan dia mengatakan luka itu mulai menutup. Should I still have it amputated? Apakah saya harus perlu tetap mengamputasi kaki saya? Dr. Crandall said, no, it's healing. Ya, maka Dr. Crandall mengatakan tidak, itu berarti sedang dalam proses pemulihan. It closed completely. The man was healed. Dan akhirnya luka itu benar-benar tertutup dan orang itu sembuh. This took a process of just a few days. Dan itu terjadi hanya di dalam beberapa hari. But much of that flesh had already been eaten away. Ya, karena tadinya kebanyakan dari daging di kakinya itu sudah dimakan habis oleh kanker. I said, can that happen on its own? Dan saya bertanya, apakah mungkin itu bisa membaik dengan sendirinya? From Dr. Crandall's tone, I got the impression that he wanted to say to me, Dan dari nada Dr. Crandall, saya mendapatkan asumsi bahwa dia ingin mengatakan, you idiot, don't you know anything about medicine? kamu bodoh banget, tidakkah kamu tahu tentang pengobatan? But he just very politely said, no, that can't happen on its own. Tapi dengan sopan dia mengatakan, tidak, itu tidak mungkin bisa sembuh dengan sendirinya. Tonya Briggs is also a doctor. Tonya Briggs juga merupakan seorang dokter. He told me that when he was in medical school, Dia mengatakan waktu dia masih sekolah medis, one of his colleagues there had also a deep gash wound. ya salah satu koleganya juga mendapatkan luka yang sangat dalam He was prayed for, dan dia didoakan and the next day it was completely gone. dan hari berikutnya luka itu lenyap sama sekali. Everybody in the medical school knew that a miracle had taken place. Ya, semua orang di dalam sekolah kedokteran itu tahu bahwa mukjizat itu terjadi. In fact, before I go further, Tapi bahkan sebelumnya ini, there was a survey of doctors in the United States. ada sebuah survei yang dilakukan kepada dokter-dokter di Amerika. And the survey asked doctors if they believed that miracles still happen today as they did in Bible times. Dan survei itu menanyakan kepada para dokter apakah mereka percaya bahwa mujizat masih terjadi zaman sekarang seperti pada zaman Alkitab. About 74% said yes. Sekitar 74% mengatakan ya. Then the next question was, Dan pertanyaan berikutnya adalah, have you seen any miracles? apakah engkau telah melihat mukjizat? And over half the doctors said yes. Dan lebih daripada 50% dari dokter itu mengatakan ya. Now, keep in mind that the doctors who don't believe in miracles would not explain something as a miracle. Ya, kita harus ingat bahwa dokter-dokter yang tidak percaya pada mukjizat tidak akan menjelaskan sesuatu sebagai mukjizat. And medical training leads you to